Buenos días a todos, estamos aquí en mi canal y vamos a hacer un partido de la cadena de partidos de veterano. Y esta vez toca contra el Tormenta de Geminis. Bueno, este es mi equipo definitivo por ahora. Vale, la portería. Scotty, Victoria, Jack, Hadley, Eric, Jude, Caleb, Shaun, Axel y Byron. Bueno, de suplente tengo a Darren, Eugene, Bobby, Janus y Xavi. Bueno, veamos. Uy, con Galileo hay que tener mucho cuidado con el talento ultra técnica, que agujero negro bastante bueno con esto. Bueno, otro remate de teleportación. Disparo cósmico, otro remate. Bueno, una cuantica, no sé. Vamos a comenzar el partido. Bueno, pues a jugar. A ver. Sound, pasa a ser a Axel. Bien, bien, Sound. Sound centrará. Ah, coge el Axel. Bien. Ah, qué pena, no me da tiempo. No me ha dado tiempo. Corta la cadena. Ah, me deja un hueco bastante grande. Bien, bien, bien. Vamos bien. Ah, falta. Bueno. A ver. Bien, hemos tenido suerte y vamos a meter ya el primer gol. Vamos, Axel, mete gol. Me hubiera gustado mucho que hubiera usado el agujero negro. Aquí en Dothan es más fuerte. Molaría bastante. Pero está bastante bien así. Con el primer gol. Muy bien, Sam. Estás haciendo un buen trabajo.
Adelante. Vamos a Axel segundo. Oh, esto sí que es interesante. Bien. Bueno, ahora tendré que cambiar a Axel. Bueno, pues vamos a sacar a Sen. Y eso lo vamos a poner aquí en medio. Ya se han cabreado los de Gemini. Pues ya está. Y Sao haciendo su trabajo. Ah, qué pena, no ha llegado. Bien, Byron. Bien, Byron. Muy bien, Byron. Bien, Byron. Venga, un poquillo más. Ah. No sé si voy a tener para una sabiduría divina. No. Me la juego con repasar. Ah. Vamos, Hadley. Bien, Hadley. Bien, Hadley, bien. Ah, yo. Que ya venía a jugar, maestra. Bueno, pues habrá que volver a empezar. A ver si volvemos a hacerlo. Que ya ha faltado poco. Vamos. Me lo imaginaba. Scotty, no hagas falta. Justo lo que te he dicho. Bueno. Pues ya. Ups. Este no se me puede escapar. Y este mucho menos. Robada. Bien, Sound. Y... ¡Oh! ¡Qué buen pase! ¡Qué buen pase, Sound! ¡Qué buen pase! Bueno. Es que sí. Bueno, me la voy a jugar con sabiduría divina. A pesar de que el portero de bosque. Bien. Bien, Byron. Vale. Vamos, yo corté el boss. Sí. Bueno, ya se han puesto en serio. Ahora sí que se han puesto en serio.
¿En serio, tío? Joder. Vale, de este no te da. Bueno, sí. Si usa eso, a lo guarro, pues también. Bien, Jack. Vamos, Sound, avanza, avanza, Sound. Corre, Sound, por tus venas, corre. Bien, Sound, bien. Uy, estamos igualados de fuerza. Por el valor aquí, estamos ahí empatados. Ahora vamos a ver quién da más fuerte. Venga, aullido de lobo al grado 3. A ver si te la pares. Pues nada, tú no usas agujeros negros. Jodines. Este tío cuando se pone el cabezón de que no usa agujeros negros se pone. Bueno. Vamos a poner este aquí. Esto es interesante. Sen contra Janus. Ganó Janus, obviamente. Si no pagan de esa teleportación, no me extraña que ganen sin ellos. Bueno. Bueno. Voy a tirar de aquí que estoy intentando que evolucione la super técnica que llevo más de un mes sin poder evolucionarla. O sea, sí. Llevo intentando un mes que evolucione, pero no evoluciona. Vamos a ver si hoy lo consigo. Harley mete gol. Joder, ahora sí lo usan, ¿no? Ahora sí yo también, sí, gané. Ahora sí lo usa. Si tuviera evolución había entrado, a pesar de la distancia. Bueno chicos, este partido se ha acabado y ahora subiré otro y ahora subo otro vídeo. Adiós.